Faint o amser mae'n ei gymryd I hyfforddi ar gyfer hemodialysis yn y cartref? Cyn cael hemodialysis gartref, byddwch yn cael hyfforddiant gan ein tîm hemodialysis gartref profiadol yn yr uned dialysis. Bydd yr hyfforddiant a'r cyflymder sy'n gyfleus I chi a'ch partner dialysis, os oes gennych chi, nes eich bod yn hyderus I gael hemodialysis gartref. Mae hyfforddiant yn cymryd tua 12 wythnos I ran fwyaf o bobl. Mae rhai bobl yn gorffen hyfforddi'n gynt ac mae angen ychydig mwy o amser ar rai. Byddwch yn cael eich hyfforddi sut I weithredu'r peiron dialysis, sut I osod yn y dwyddau dialysis yn eich ffistula eich hun, a sut I roi meddyginiaethau a hylifau dialysis trwy'r peirion dialysis eich hun. Byddwch yn cael eich hyfforddi I ddelio â phroblemau fel pwysiad gwaed isel yn ystod dialysis. Mae rhai pobl yn poeni am nodwyddau'n cwmpo allan. Mae hyn yn anghyffredin iawn a byddwch yn cael hyfforddiant ar sut I atal hyn rhag digwydd beth bynnag a beth I wneud os bydd hyn yn digwydd. Yn ogystal, mae synhwyrydd diogelwch ar y peirion dialysis sydd yn canfod os yw'r nodwydd yn dod yn rhydd.